The DC. Utenga wanga walelo ndi maloto amene ndalota usiku kuchokera kwa Mulungu, ndipo iwe amene umasapota chipani cha DPP ukhale pafupi kuti umvere uthenga umenewu. Komanso iwe wa UDF sunthira kuno kuti uthenga utenge ukaupereke. Nanga iwe wa PP sapota iwe utengeso uthenga umene upereke kwa msogoleri wanuyo. Iweyo wa Ford wa UTM tengani mautenga amenewa kuti mukapereke kwa asogoleri anu. Awa ena anatanganidwa dzulo kunyamula mitanda, kuonesa ngati ndiopemphera, kuonesa ngati amagwirizana, koma anthu asakugwirizana. Uthenga wa lero ukupita ku opposition parties, makamaka ma leaders, chifukwa ndili ndi uthenga ochokera kwa Mulungu, ndipo muuchite ignore nokha at your own peril. Ndipo Mulungu wandituma kunena kuti akuti ngati simugwirizana inu a opposition, ndikupanga chinthu chimodzi pamene tikupita ku general election ka tripartite election ya pa September apopo, akuti muiwale chifukwa mmaloto mundaonamo zinthu zoopsa. Anthu ena akupanga chothekera kuti zisankho zimene zikubwerazi zizakhale kuti sizisankho, zizangokhala ngati ceremonial, koma chachikulu chachitika kale. Ndipo zikuoneka ngati inuyo a opposition mwachita kulozedwa, mwalozedwa. Zikuchitika ngati nthawi ija mmene amamanga anthu sanjala ya Babulo, aliyense amalankhula chichewa chake, chilankhulo chake, osamvana. Ndi zimene akupanga a opposition kuno ku Malawi. Koma Mulungu akunena kuti iyeyo ndi wokwiya koopsa ndi ulamuliro uwu wa Lazarus Chakwera, ndipo akufunisisa limodzi ndi Amalawi zinthu zitasintha. Koma zinthu sizingasinthe ngati inu a opposition simukhala ndi language imodzi. Apapa ndi pamene zikuonesera kunena kuti anthu inuyo I think aliyense akufuna ali president. Izi zokuti aliyense akhale president ndi zimene ziti ziononge ziko la Malawi. Pamene ziko la Malawi lafika, anthu awa sanayenerenso kulamulira. Koma zikuoneka kuti zinthu zambiri mukuzichita ignore. Mwachisanzo, mukudziwa kuti khoti la kuno ku Malawi lidapanga 50+1 kuti munthu aziwinira zisankho. Koma nokha mwakhala mu parliament 5 years, ndu aphungu anu akhala ku nyumba ya malamulo 5-6 years. Koma palibe apangapo yo in terms of a deliberate legislation yofuna kukhala ndi ndondomeko, malamulo apaderadera amigwirizano. Kodi ngati malamulo mwalephera kuwapanga ku parliament, mungakapange malamulo oyendesera migwirizano yopitira ku zisankho popanda legislation, popanda lamulo, popanda ndondomeko? Izi ndakhala ndikunena nthawi ndi nthawi kunena kuti inu aphungu a nyumba ya malamulo tabweresani malamulo oonesa kunena kuti pakhale at least a legal backing. Lamulo lonena kuti anthu akamapita ku zisankho azikhala ndi ndondomeko ya migwirizano yoonesa kuti pali lamulo. Koma izizi mukazipitiriza izi Asaulo Sichilima alipo ambiri ati azabwere kusogoloko. Aliyense amene atakalowe mugwirizano ndi nzache azioneka ngati winayo wankuluyo ndiye mwini wake wachisankho, winayo ndiye ayi, enawo azakhala agalu. Izizi ndi mtima wa iniyo ma members of parliament ndi zipani mwakhala ofasa kwambiri. Mwapasa ground awa anzathu a MCP kuti
azitenga zisankho izi ngati zawo. Nkhani ina imene yapangi kupangisa kuti zisankho izi zisakhale zisankho ndi nkhani yakuti inu a opposition, you are not proactive, you are not serious. Ikakhala nkhani imene iyionesesa kuti simatematiki isadzagwire ntchito kuteko chitichiza kupheni inuyo ndi nkhani ya makani, nkhani yosagwirizana imukulekerera Anabelo wamkulu wa meki kuti aziyendesa chisankho chongati ndi cha nyumba mwache. Chisankho ichi si cha nyumba mwache mwa Anabelo kapena chisankho ichi si cha MCP. Inu mukanayima nji ndikuonesesa kuti mukane simatematiki. Ngati simatematiki simuyikana ndiye kuti mudziwe kuti chanu palibe pa 16 September lapano. Chifukwa anthu amene wapanga mafilimu opya, apanga zinthu zachiabe zimene iniyo simuzakhulupirira pa siku limenelo. Ndikuti ndazionatu kumalotoko kuti zinthu sizili bwino, ndipo amene akunyamula mbendera si amene akuti azayinyamule mbenderayo. Vuto lanu mwafasa kwambiri. Nkhani ina ndionena kuti inuyo a opposition nthawi inoyo inaliyo kuti mukamang'ale ku khoti, mukamang'ale ku khoti muonesese kunena kuti nkhani imene iyi ya anthu amene analembesa imuiziwe musanapite kuzisankho. Ndipo wina akamanena kuti ate akukaniza kuti mukachite audit chifukwa cha nkhani ya security, imeneyo ndiye kuberako. Kutereko ndiye kuti mudziwe munthu mukamamuuza kuti tikufuna tiyang'ane nyumba mwako zikuoneka ngati wabisamo zinthu, iyeyo ndikumakaniza ndiye kuti wabadi zinthuzo. Choncho izi zolekerera ameki kuti asakuloleni inuyo kuti mukachite cheki mu system kuti mukachitemo audit, imeneyo ni nkhani iti kupwetekeni inu a opposition. Nkhani ina inalionena kuti ma stakeholders ngati mabungwe ni maiko ndika kumene inuyo a opposition mukanapita ndikukadandaula, not individually. Nonse a opposition yakuno ku Malawi mukanapita mukadandaule ku maiko ngati ku America, European Union ndi mabungwe ena amene amathandiza ziko lino la Malawi ndi maiko amene amathandiza ziko lino la Malawi. Ngati simupita kumeneko ndikukadandaula, musazati nyase pamawa ndikumalira ndikumapita ku makhoti, because the time is now. Ngati if you are failing to prepare, you are preparing to fail. Izizi ndiye muziziwe a opposition. Ndikunena tu inuyo a UTM, a DPP, a UDF, a Ford, ndizipani zonse zimene zikuoneka kuti ndinu a opposition, mukanakhala ndi mgwirizano wapaderadera, mulembe kalata ku maiko kuphatikizapo America, muauze kunena kuti kunoko ku Malawi kuno zisankho zikuoneka kuti zifuna ziberedwe, tikukanizidwa kuti tikaone mu system. Ndipo nthawi yokuti muchite boycott ndi inoyo. Mukazachita boycott zisankho zitachitika, muziwe kuti chanu palibe. Ndipo even olo makhoti azakudabwani, azakufunsani mafunso kunena kuti kodi nthawi yonseyi mudali kuti. Nthawi yokuti muchite boycott zisankho ndi inoyo. You need to stand strong and stand together with the people of Malawi who are suffering now. Do not relent on this one. Inuyo mulimbikire, muauze kunena kuti, muliuze boma la Chakwera munene kuti inuyo a opposition simukupanga nawo zisankho. Koma vuto kuli anthu ena Kongo ku opposition iko amene akumakhala usiku akulankhula ndi Chakwera, akumakhala usiku akulankhula ndi MCP, ndikumalandira ndikumachitidwa promised ma billions kuti iwo wazalandira ma billions akapanga chotheka kuti migwirizano ya opposition isakhalepo. Ndi amene ati apwetekese a Malawi. Chimene ndaona ine kuno ku Malawi andale amangoyang'ana ndalama. Ndalama ndi zimene ziti zizaphese ziko lino. Anthu sayang'ana chitukuko cha ziko, sayang'ana the suffering ya Malawi. Chifukwa mmene a Malawi akuzunzikira lero, izi zimakape izi sizinayenerenso kuti zikatenge udindo ayi. Anthu amene wanayenera kuti akhale ndithu kunja kwa boma pa 16 pano. Koma zichito zanu za inu a opposition ndi zimene ziti zipangise kuti anthu amene wawa akatengese
boma koma anthu asakuwafuna. So kairo tili ndi mabungwe eso akonkuno ku Malawi ngati apaki ndi makape okhaokha, komanso tili ndi mabungwe omenyera maufulu akuluakulu amene titikunena panopa anapasidwa ndalama, amene sakufuna kumachitapo komenti nkhani za ma processes in a democratic dispensation of governance. Akupanga zawo lero akubakira boma chifukwa chokuti mabungwe amene alandira kale ndalama. Ndiye kuli ma activists enanso alandira kale ndalama, akudya ndalama, akumanga nyumba zawo, akuyendera magalimoto odula atalandira ndalama kuchokera kuboma kuti aziyabakira. Ndiye kuliso makapena amene ndi olozedwa kwambiri apolisi, amene wawaso ndi makape kopsa apolisi, amene ndi anthu omvesa chisoni, koma zimene akupanga ndi ma activities yawo akupanga zinthu zokondera boma. Ndiye kuli makape enanso osauka kwambiri ovutika amene amakhoza kumapasidwa nyama nthuli imodzi ndi kumayeka madzi ozaza mpoto ndi kumathiramo tomato, nthuli imodzi ya nyama ndi kumadyera ame, ndi amenenso aliso pasogolo ena kumayikira kumbuyo manyaka. Ziko ili sila munthu, ziko ili ndila Malawi, and Malawi ali ndi ufulu kuti achite exercise their democratic right, their constitutional right, kuti akavotere munthu amene akumufuna. Ma processes amene akuchitikawa omanyamula anthu kumapita nawo ku State House, kumatuma mabungwe osiyana kumanamiza anthu m'mizimu kuti akufuna apase ngongole, apase mafoni aziyapasa makobiri pa mwezi, kumauza kuti tikupasani chakudya. These are the signs yonena kuti zisankho izizi zimwe naso zaberedwa kale mukungotaya nthawi yanu. Now if you are not protesting kumaiko akunja madonor community kunena kuti inuyo wa opposition simupanga nawo zimenezi, pokapo muonesese kuti si mathematically out, komanso kuphatikiza pamene popo ma independent auditors abwera azachita verify zimene zili mu system, basi zonsezo muyiwale. If you are not doing that, muyiwale, muchite declare kunena kuti zisankho izizi awina ndi iwowo, iniyo simupanga nawo. Otherwise don't waste your time and money and kuazuza ma supporters yanu. Language imene ikuchokera ku opposition ndiyomvesa chisoni kwambiri. Anthu iniyo mukuoneka kuti simulirede kuti mupite nawo kuzisankho chifukwa mwafasa kwambiri, mwagona. Tikunena panopa ndi kuti akusambirani mankhwala, anzanu akupitirani kuthezo, akupitirani kuvinirani zawo zimene akuziwa zachikhalidwe. Kodi tu ufiti uliko abale, musamana mizidwe chifukwa cha maphunziro, ufiti uliko, satanic iliko. Ndeya sataniko akuyenderani nonse ya opposition, ufiti wakutambirani akupangirani mankhwala. Kodi tu anthu amapanga mankhwala kunja kuno? Ena tikunena pana anakhwimira ma constituency yawo, saza choka kumene koko anaphera anthu kuti azakhale kumene koko ali amuyaya. Ena tikunena pano asala pang'ono kupanga masadaka kuti adyese ana maziwo akapangire mankhwala azisamba kuti pakana azawine. Izi zimachitika. So ngati zimachitika zimenezo, ena amaphatu ng'ombetu, kuyipha ng'ombe ijayo basi mphusi zake zija amakhala ali mavoti. So inuyo mwatopepetulidwa, opposition akupepetulani, mwalozedwa. Pali inupo simukuziwa kuti chikupanga inu ndi chani, chifukwa mukanakhala kuti mukuziwa chimene mukupanga, mukanabwera pamodzi mugwirizane muchite protesti, mukane zisankho zimene zizi. Koma mukumusiyira ana peto tali manja azipanga ngati zisankho zindi za amache, za atatu ache, za abale ache. Yeti chisankho si cha munthu, chisankho ndi cha Malawi, si cha MCP. Zisankho izizi ndi za Malawi. Munayenera muganize mofasa kwambiri ya opposition. Kafasidwe kanu mwafasa modabwisa kwambiri, mwafasa modabwisa kopsa, ndipo izi muzalira maloto amene ndalota inewa. I don't know. Umachita kumakhumba kunena kuti nthawi zina anthu ena amamwalira nsanga. Mwina chilima uja akanakhalapo, zangati zisizi kanakhalapo.
mzimu wako iwe Chilima uziusa mutendere. Ngati ena anakuiwala ena ife sitinakuiwale, tikukukumbukirabe iweyo Chilima. Saulos, continue resting in peace. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Pamene mukudikira maaresti osiyanasiyana, akabambe muli bwanji, nanga ene kuchihana muli bwanji, nanga Timothy Ntambo muli bwanji. Pamene Yeremiya Chihana wamangidwa, inunso mukonzeke, kawaranti kanu kakukhanga tikali mutre, posachedwa pamutengedwa inu a Timothy Ntambo munachita abuse ati ka ofesi kanu muli minister. Komanso iwe Enoki Chihana konzeka, komanso iwe kabambe kawaranti kako kakubwera, ndipo wina mukapusa kuja kumasankho a 16 September simukaonako. Mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.